Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya, berkat dorongannya, berkat izinnya, berkat restunya, kita dapat menghadirkan diri dalam majlis ilmu pada pagi ini. Ustaz sebut berkat taufiknya. Kita baru belajar semalam tentang hidayah. Hidayah terbagi dua. Hidayah pertama membawa makna penjelasan dan bimbingan. Itu boleh dilakukan oleh manusia kepada manusia lain. Tapi hidayah yang kedua dengan makna taufik. Ya Allah, yaitu Allah bukakan hati. Yaitu Allah Subhanahu wa taala dorongkan hati untuk menghadiri majlis macam ini. Dorongan itu datangnya daripada Allah, yang kita panggil dengan makna taufik. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kedua-dua jenis hidayah tersebut. Rajin menghadiri majlis ilmu, mendengar penjelasan demi penjelasan. Itu hidayah pertama. Suka mendapat bimbingan, apalagi bimbingan yang berasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Yang kedua, kita juga bersyukur kepada Allah karena Allah beri hati kita ini terbuka. Suka dengan kebenaran. Cenderung untuk berbuat baik sebagai bekal akhirat kita nanti. Maknanya kita telah mendapat kedua-dua jenis hidayah. Pada pagi ini kita akan teruskan pengajian kita dengan satu saja salat dari sekian banyak salat-salat sunat bersebab. Kita telah bahas sebelum ini salat-salat sunat bersebab, salat balik dari musafir, salat sunat tahiyatul masjid, dan lain-lain. Hari ini kita akan bahas satu saja, yaitu salat sunat istikharah. Karena pembahasannya agak panjang. Cukuplah selama 1 jam membahas salat sunat yang satu ini.
Next week, insya Allah juga satu salat sunat bersebab, yaitu salat sunat taubat. Jadi subjek hari ini dengan minggu hadapan cukup penting. Kita bahas dulu hari ini salat sunat istikharah. Apa makna istikharah? Kita baca. Dari beberapa hadis ini, nanti kita akan simpulkan menjadi 13 kesimpulan, 13 pengajaran dari hadis yang akan kita bawa sebentar lagi. Dari dalil baru kita ambil kesimpulan. Macam yang Ustaz tulis pagi tadi habis subuh, menjawab soalan salah seorang jamaah, Pak Ustaz, andai kata seseorang tidak dapat salat Jumaat karena tidak memenuhi syarat, mesti dapat vaksin 2 dos. Karena dia tak punya, tidak ambil vaksin, dia memang termasuk jenis orang yang tak percaya vaksin, lalu dia tidak dapat vaksin sebanyak 2 dos. Atas sebab itu, dia tidak dibenarkan salat Jumaat. Siapa yang salah, Pak Ustaz? Dia ke atau pihak kerajaan? Ustaz dah jelaskan dengan membawa beberapa dalil. Lalu Ustaz buat kesimpulan, 7 kesimpulan. Sila baca. Begitu juga bila kita bercakap tentang istikharah. Apa makna istikharah? Okey, kita baca supaya mantap. Hadirin dan hadirat, sebelum memulai, Ustaz suka sebut yang barangkali Ustaz belum sebut sebelum ini. Allah Subhanahu Wa Taala sangat suka bila seseorang melakukan amalan, dia melakukan amalan dengan tekun. Innallaha ahabba mra'an, innallaha ahabba mra'an idza amila amalan ayyutqina. Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih. Cuba dengar baik-baik terjemahannya. Ustaz berpegang kuat dengan hadis ini sehingga menjadi sikap, menjadi jati diri. Apa makna hadis? Sesungguhnya Allah menyukai seseorang yang apabila dia beramal dengan tekun. Ayyutqina. Jadi bahasa kita tekun ini itu diambil dari bahasa Arab. Ayyutqina, tekun. Sesungguhnya Allah menyukai orang yang apabila dia melakukan sesuatu, dia lakukan dengan tekun. Ulama di Indonesia mengartikan secara bebas, Allah menyukai seseorang yang apabila dia
melakukan amalan, dia lakukan secara profesional. Dia lakukan secara profesional. Itu sebabnya Ustaz tidak akan bercakap. Ustaz tidak akan mengajar audiens atau jemaah tentang selok-belok agama, kecuali Ustaz bawa apa kata Allah, apa kata Rasul. Yes, itu namanya profesional. Sesuai dengan bidang kita, kita faham sikit-sikit tentang akidah, cakap tentang akidah. Kita percaya sedikit-sedikit tentang tafsir, cakap tentang tafsir. Kita percaya tentang hadis, kita bercakap tentang hadis. Maksudnya, bukanlah pendakwah yang profesional. Kalau hanya bercakap lepas begitu saja, satu ayat Quran, satu hadis Nabi pun tak dibawa. Itu bukan orang atau pendakwah yang profesional. Profesional maknanya dia bercakap dengan tekun, cukup dalil, orang faham, buat kitab, buku jika mampu untuk jadi panduan untuk ditatap oleh para pendengar dan audiens, followernya, baru namanya profesional. Itu sebabnya ada istilah likulli syai'in litakhassihi. Seseorang itu dipegang berdasarkan spesifikasinya, sesuai dengan pengkhususannya, sesuai dengan jurusannya. Orang awam jangan bercakap tentang vaksin lah, kalau dia sendiri tak tahu apa itu vaksin. Orang awam jangan bercakap tentang komputer lah, apabila dia sendiri tak tahu tentang komputer. Orang awam jangan bercakap tentang akidah lah, kalau dia tidak mengetahui dalil-dalil apa yang dia cakapkan. Cakap lepas-lepas semua orang boleh. Ingat selalu mukadimah ini sangat penting. Sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, insya-Allah bila berguru dengan Uday, insya-Allah tidak salah. Tidak salah orang. Sebab Uday memang punya panduan, pegangan, jati diri. Setiap cakap mesti ada proof, mesti ada dalil. Jangan bercakap tentang luar angkasa lah bila awak tidak tahu tentang luar angkasa. Jangan bercakap tentang apa sajalah. Sebabnya ada istilah, tiap-tiap orang itu dengan spesifikasi. Dia dihormati sesuai dengan jurusannya. Nah, dalam hal ini, Uday telah belajar akidah, tafsir, fiqh, hadis secara formal. Begitu juga Ustaz Uday juga keluaran daripada Fakulti Dakwah dan Usuluddin, perbandingan ilmu fiqh. Rasanya bolehlah bercakap sesuatu yang ada kaitannya dengan akidah, tafsir. Bukan maknanya Uday tahu segala-galanya. Sebabnya untuk membuat buku ini, dia tidak mudah. Mesti cari rujukan-rujukan dari berpuluh-puluh kitab. Baru jadi buku yang boleh dipertanggungjawabkan. Nah, sekarang kita menjurus kepada istikharah itu apa, Pak Ustaz? Itu sebabnya bila bercakap tentang apa saja, mesti bawa dalil dulu. Barulah orang itu
dapat dikategorikan sebagai orang yang profesional dalam bidang. Ingat, Allah menyukai seseorang yang apabila melakukan sesuatu, dia lakukan dengan tekun. Oleh ulama atau para pendakwah di Indonesia menggunakan dengan tekun ini, yaitu secara profesional. Sesuai dengan bidangnya masing-masing. Makna istikharah. Istikharah diambil dari perkataan asalnya kharallahu li fulan. Maksudnya Allah memberinya sesuatu yang lebih baik untuknya. Khara. Itu sebabnya ada istilah khiyar, yaitu pilihan. Kemudian menjadi istakhara fulanun rabbah. Ini dia, ada kata-kata istakhara fulanun rabbah. Si fulan memohon kepada Tuhannya agar memberinya pilihan yang terbaik di antara dua pilihan. Ataupun dari beberapa perkara yang dia ingin lakukan. Jadi istikhara ini berasal dari khair. Khair itu kebaikan. Cuma dalam kaedah bahasa Arab, bila kata kerja itu diawali dengan alif sinta, alif sinta, dia membawa makna memohon. Ana ya'inu, menolong. Isti'ana, memohon pertolongan. A'adha yu'izu, perlindungan. Isti'adzah, memohon perlindungan. Ghafara yaghfiru, ampunan. Istighfar, ada depannya alif sinta. Istighfar, memohon ampunan. Khar atau khair, pilihan yang baik. Kalau istikharah ada alif sinta di depannya, memohon pilihan Allah. Dari beberapa pilihan yang kita inginkan. Laki-laki berminat dengan beberapa orang wanita untuk dijadikan sebagai istri. Satu daripadanya. Dia tak tahu yang mana satu dia tidak jadikan istri. Salat istikharah. Salat istikharah maknanya minta pilihan Allah. Wanita yang mana satu daripada A, B, C yang dia patut peristrikan. Atau sebaliknya. Seorang wanita diminati oleh beberapa orang lelaki dan dia ingin mengawini lelaki tersebut. Istikharah. Mohon pilihan Allah. Sebab Allah tahu future. Jangan tengok mentang-mentang handsome, mentang-mentang kaya, lalu dahulukan itu. No. Minta pilihan Allah. Sebab kita tak tahu dia akan jadi isteri kita atau akan jadi suami kita, akan berakhir dengan kebaikan atau sebaliknya. Hanya Allah saja yang tahu tentang future. Kita ingin joint venture dalam perniagaan. Kita mula fikir A, B, C, D, beberapa kawan kita. Ya Allah, aku ingin join dengan kawan-kawan dalam
usaha ini. Salat istikharah. Supaya Allah gerakkan hati kita, tidak joint venture dengan kawan kita yang mana satu. Allah tahu semuanya ABC, mana yang amanah, mana yang ada integriti, mana yang penyangak, mana yang khianat. Semua Allah tahu. Lalu kita salat istikharah. Mohon pilihan Allah. Yang mana satu? Idaman kalbu. Istilah orang tua-tua dulu. Atau zaman-zaman muda-muda kita dulu. Yang mana satu? Idaman kalbu. Tak semesti idaman kita itu mesti benar. Istikharah. Yes, itu makna istikharah. Memohon pilihan dari Allah, mana satu yang lebih baik daripada beberapa pilihan. Lepasan SPM, memohon untuk masuk universiti, dapat tawaran dari beberapa universiti, istikharah lagi, universiti yang mana yang boleh membawa kepada kejayaannya pada masa depan. Istikharah. Okey. Bila kita dah faham makna asal, lebih mudah untuk Ustaz jelaskan pada bahagian berikutnya. Istikharah termasuk salah satu tanda kecintaan seseorang mukmin terhadap Tuhannya. Tanda kita cinta, tanda kita sayang, tanda kita sanjung, tanda pengakuan kita bahawa yang tahu segala-galanya tentang future kita hanya Allah saja. Itu sebabnya mengapa Allah Subhanahu wa taala menyuruh hamba-hambanya yang beriman khasnya supaya bermusyawarat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amruhum syura bainahum. Urusan orang-orang beriman itu suka bermusyawarat. Apa makna musyawarat? Minta pandangan orang lain. Kalau kita secara peribadi tak terfikir, besar kemungkinan orang lain terfikir. Oh begitu. Oh begitu. Ambil pandangan lain. Minta pandangan mak bapa, minta pandangan adik-beradik sebelum kita membuat satu-satu keputusan. Itu namanya musyawarat. Nah, kalau kita disuruh minta pandangan manusia lain yang belum tentu pandangan itu mesti betul, macam mana agaknya bila kita minta pandangan atau pilihan Allah yang dipanggil istikharah. Itulah yang paling betul. Sebab Allah tahu segala-galanya tentang future kita. Atas dasar inilah maka Islam menyuruh orang yang beriman agar berbincang atau bermusyawarat dengan sesama manusia dan memohon petunjuk dari Yang Maha Pencipta. Dan yang terakhir ini disebut dengan istikharah. Yang terakhir ini memohon pilihan Yang Maha Pencipta. Itu yang paling tepat. Sebab dia tahu segala-galanya. Okey, sekarang kita berpindah kepada, ada dalil ke Pak Ustaz salat istikharah ini? Ada. Hadisnya sahih riwayat Imam Bukhari. Tak perlu ragu lagi. Lengkap dengan doanya sekali. Kita baca. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharah fil umuri kulliha kama yu'allimuna surah minal Qur'an. Yaqul, idza hamma ahadukum bil amri falyarka' raka'atain min ghairil fariidah thumma liyaqul Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka biqudratik
wa as'aluka min fadlikal azim fa innaka taqdiru wa la aqdar wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amr khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri atau qala ajil amri wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li summa barik li fi wa in kunta ta'lamu anna hadzal amru syarrul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri atau qala ajil amri wa ajilihi fa asrifhu anni wasrifni anhu wa aqdir lil khaira haitsu kan summardini bih. Qala wa yusamma hajatah. Ustaz perlu baca hadis ini sebab barangkali ada di kalangan pendengar YouTube nanti mereka tak punya buku. Mereka tak punya buku. Besar kemungkinan. Sebabnya hadis itu Ustaz perlu sebut. Akhrajahul Bukhari wa ashabus sunan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari, dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan sunan-sunan yang lain. Nah, setelah kita sebut hadis sahih, tolong terjemahkannya Pak Ustaz. Kita terjemahkan. Bagi bapa-bapa dan ibu-ibu yang memiliki buku, tak ada masalah. Tapi ada kemungkinan yang dengar ini, mereka tak punya buku, Ustaz terjemahkan. Dengar baik-baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajar kami istikharah, memohon pilihan dalam semua urusan. Ingat, dalam semua urusan. Apa maknanya? Nanti ada 13 kesimpulan. Sebagaimana baginda mengajar kami surah-surah Al-Quran. Apa maknanya? Ingat ya, ini baru terjemah harfiah. Apa maksudnya? Nabi ajar sahabat salat istikharah sebagaimana Nabi mengajar surah-surah Al-Quran. Nanti kita akan jelaskan. Baginda bersabda, jika salah seorang dari kamu ingin melakukan sesuatu urusan atau pekerjaan, maka hendaklah dia salat 2 rakaat. Selain salat fardu, kemudian hendaklah dia berdoa. Ini lengkap dengan doanya lagi. Coba dengar maksud doa dalam bahasa Arab tadi. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya aku memohon pilihan-Mu dengan ilmu-Mu. Aku memohon kuasa-Mu dengan kekuasaan-Mu. Aku memohon kurnia-Mu yang agung, karena sesungguhnya Engkau berkuasa, sedangkan aku tidak berkuasa. Engkau mengetahui, sedangkan aku tidak mengetahui tentang future-ku. Engkau maha mengetahui segala perkara yang gaib, termasuk tentang masa depanku. Wahai Tuhan kami, sekiranya Engkau mengetahui bahawa perkara itu adalah baik bagiku dalam urusan agamaku, kehidupanku, dan akibatnya pada masa hadapan, sama ada dalam jangka pendek atau panjang, maka tetapkanlah ia untukku dan permudahkanlah ia untukku. Maknanya kita minta agar didorong bila perkara itu perkara yang baik berdasarkan ilmu Allah. Tapi jangan lupa minta juga
Tapi jika engkau mengetahui bahawa perkara ini, yaitu perkara yang kita minta itu, adalah buruk bagiku dalam urusan agama aku, dalam urusan kehidupanku, dan akibatnya juga akan buruk nanti, sama ada dalam masa pendek atau panjang, maka hindarkanlah ia daripadaku, dan hindarkanlah aku daripadanya. Dan tetapkanlah untukku sesuatu yang lebih baik, walau bagaimanapun keadaannya. Tetapkanlah untukku sesuatu yang baik, walau bagaimanapun keadaannya. Kemudian redakan aku dengannya. Katanya, disebut hajatnya. Nah, ketika itu kita sebut hajat kita. Apa hajat kita? Kalau kita tidak dapat ungkapkan dalam bahasa Arab ketika dalam salat, ungkap dalam hati. Sebab Allah Maha mengetahui. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Ashabus Sunan. Okey. Jadi kalau kita keluarkan dari hadis panjang tadi, bab doa saja ini dia. Disebabnya Ustaz buat berasingan doa istikharah. Bila kita patut ucapkan doa ini Pak Ustaz, dalam salat ke atau di luar salat? Nah, itu nanti akan kita bahas dalam penjelasan. Okey. Karena kita dah dengar tadi terjemahannya, kita langsung saja dalam setengah jam ini kita ambil kesimpulan atau pengajaran, pencerahan, terjemah maknawiyah. Hadis di atas menjadi dasar utama. Hadis di atas tadi yang kita sebut, dia adalah dasar utama dan lengkap bagi salat istikharah. Dan lain-lain dalam menghadapi urusan-urusan penting. Tak joint venture dengan rakan-rakan dalam bisnes. Tak menjadikan seseorang itu isteri atau suami. Istikharah. Ia mengandungi pelbagai pengajaran dan faedah. Hadis tadi mengandung bermacam-macam pengajaran dan faedah. Di sini akan dinyatakan hanya yang berkaitan dengan salat istikharah sahaja. Ada 13. Tolong fokus. Pertama, menurut zahir hadis, sebagaimana yang tersurat dalam hadis, istikharah adalah wajib. Karena arahan istikharah datang dalam bentuk mudhari' yang diawali dengan lamul amr. Ini kajian dalam bahasa. Fi'il dalam bahasa Arab ada 3. Fi'il amr, fi'il mudhari', fi'il madhi, fi'il amr. Kaedah dalam bahasa bila fi'il amr, bila fi'il mudhari' diawali dengan lamul amr, maknanya lam perintah. Fi'il amrnya yarka', rukuk. Fa maknanya maka. Lam itu membawa makna hendaklah dia rukuk. Falyarka, maka hendaklah dia rukuk. Dia membawa makna perintah. Barang siapa punya hajat besar atau kecil, maka hendaklah dia rukuk. Rukuk dengan makna hendaklah dia salat. Jadi fi'il mudhari' yarka' diawali dengan lam pendek, lamul amr,
dia membawa makna perintah. Dan menurut kaedah al-aslu fil amri lil wujub. Asal hukum perintah adalah wajib. Ini kesimpulan yang pertama. Namun demikian, para fuqaha sependapat salat istikharah tidak wajib, walaupun itu perintah. Sebab Rasulullah membatasi salat yang wajib hanya 5, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Salat wajib hanya 5. Dengan adanya karenah itu, dengan adanya sebab salat yang wajib itu hanya ada 5, maknanya salat istikharah ini jatuhnya sunat. Betul tak arahan? Ada 2 jenis. Ada arahan yang mesti, itu namanya wajib. Ada arahan, tapi kita ada pilihan sama ada hendak buat atau tidak buat. Sebagaimana salat sunat rawatib, salat sunat duha, salat sunat tahajud, witir, semuanya sunat. Tapi datangnya dalam bentuk perintah juga. Okey, sekarang tidak faham. Bila kita ada beberapa pilihan, kita disuruh supaya salat. Cuma menurut majoriti ulama fiqh, arahan di situ hanya membawa makna sunat, bukan wajib. Okey. Yang kedua, pengajaran yang kedua. Syariat istikharah datang dalam bentuk perintah. Menunjukkan suruhan istikharah ini sangat kuat. Sangat kuat karena dia perintah daripada Nabi. Dan setiap Muslim sangat wajar melakukannya. Di antara dasar ini pula, dan atas dasar itu pula, patut sangat kita buat, dinyatakan oleh baginda. Baginda mengajar salat istikharah, sebagaimana baginda mengajar surah-surah dalam Al-Quran. Betul tak surah-surah dalam Al-Quran adalah firman Allah? Yang semuanya adalah benar. Ingin selamat dunia dan akhirat, mesti faham apa yang kita baca. Menunjukkan Al-Quran dan surah demi surah itu sangat mustahak untuk kita ketahui maknanya. Bukan sekedar dibaca. Jadi, membandingkan Nabi ajar istikharah sebagaimana Nabi ajar surah-surah Al-Quran, menunjukkan bahawa istikharah ini sangat penting. Sama pentingnya dengan kita mengetahui Al-Quran. Itu sebabnya Ustaz katakan, belajar tafsir sebenarnya wajib. Belajar al-asma'ul husna sebenarnya wajib. Sebab kaedah menyebut ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Segala sesuatu kewajiban tidak akan sempurna kecuali dengan dia, maka dia hukumnya juga wajib. Salat tidak sah tanpa wuduk. Betul tak? Akhirnya wuduk juga jadi wajib. Sebab salat kita tidak sah kalau kita masih lagi berhadas, besar atau kecil. Bila dalam keadaan berhadas besar, wajib mandi dulu. Itu maksudnya. Tidak sempurna suatu kewajiban, kecuali dengannya, maka dia juga hukumnya jadi wajib. Kata si ayah, nak, itu kipas angin itu, atau lampu itu, mati. Atau tidak function. Ayah mau, ayah balik kerja petang nanti,
Kamu tak ada kerja kan hari ini di rumah? Ya, ayah. Kamu mesti buat ini. Selesaikan sebelum ayah balik. Lalu si anak pun setelah ayahnya pergi, berusaha untuk memperbaiki kipas angin ke aircon ke atau lampu, tapi tak kesampaian tangannya. Tangannya tak sampai untuk memperbetulkan bulb, aircon atau kipas angin. Tak sampai. Maknanya kewajiban dia tidak dapat laksanakan. Kecuali dengan mengambil meja. Kecuali dengan mengambil tangga. Kecuali dengan mengambil kursi untuk dia naik di atas meja, tangga, atau kursi supaya dia dapat tukar bulb. Dia betulkan kipas angin. Ini hanya contoh. Suatu kewajiban yang diwajibkan oleh ayah membetulkan lampu, aircon, kipas angin tak akan sempurna kecuali dengan mengambil meja, mengambil tangga, maka mengambil tangga itu hukumnya jadi wajib. Sebab kewajiban yang ayahnya beri atau tugaskan tak akan sempurna tanpa tangga, tanpa meja. Contoh mudah. Lalu Al-Quranul Karim tidak dapat dijadikan pedoman bila tak faham. Maka memahami Al-Quran, tafsirnya wajib. Salat kita ibadat tak akan sempurna kalau tidak ikut cara Nabi. Maka belajar cara salat Nabi wajib. Yes, itu dia kaedah. Mudah-mudahan boleh difahami. Okey, yang ketiga. Ungkapan fil umuri kulliha dalam semua urusan menunjukkan bahawa suruhan istikharah bersifat umum, mencakupi perkara-perkara yang wajib, sunat, makruh dan harus. Namun demikian keumuman ini tidak berlaku. Tidak berlaku di sini. Keumuman tersebut tidak berlaku di sini. Dalam semua urusan kamu mesti minta istikharah. Memang kedengarannya umum. Tapi keumuman itu tidak berlaku di sini. Sebab ada perintah Allah yang sudah pasti. Yang mesti kita buat. Kita tak perlu istikharah kepada Allah, ya Allah, aku perlu buat salat 5 kali sehari semalam atau cukup 2 salat saja, zuhur, asar. Yang macam itu tak boleh minta istikharah. Sebab dia sudah kewajiban. Ya Allah, aku ingin mohon pilihanmu. Tahun ini dalam Ramadan nanti, aku perlu puasa ke atau tidak ya? Ya Allah, aku mohon pilihanmu. Bila aku sebagai seorang wanita yang sudah baligh ini keluar rumah, perlu tutup aurat ke atau tak tutup aurat? Tak perlu. Tak perlu istikharah sebab itu memang dah wajib. Itu maksud. Jadi keumuman di sini tidak berlaku terhadap sesuatu yang sudah pasti kewajiban. Ya Allah, aku memang dah mampu untuk keluarkan zakat, dah cukup nisab. Ya Allah, aku dah memang memenuhi syarat, mampu naik haji atau umrah. Badan sihat, perjalanan aman, tidak ada yang perlu dibimbangkan. Aku perlu naik haji tak ya? Tak boleh istikharah. Tetapi boleh istikharah. Aku nak ikut travel agent itu ke atau travel agent itu?
Yang itu boleh. Sebab kita tak tahu mana travel agent yang boleh melancarkan urusan haji dan umrah dan mana pula yang tidak mengurus jemaah dengan betul. Hanya Allah saja yang tahu. Yes. Kita teruskan dengan yang keempat. Adapun fil umur, dalam semua urusan diungkapkan dalam bentuk jamak umur. Dari kata amron, urusan. Singular. Pluralnya umur. Diungkapkan dalam bentuk jamak menunjukkan bahawa istikharah disunatkan dalam semua urusan besar dan kecil. Sebab ada kemungkinan sesuatu yang dianggap kecil tetapi boleh membawa kesan dan akibat yang besar di kemudian hari. Jadi penggunaan istilah fil umur dengan menggunakan plural, jamak, maknanya sama ada perkara itu besar ke kecil ke, mohon pada Allah. Pilihan daripada Allah. Ya Allah, aku patut ke berkawan rapat dengan si fulan itu. Yang menurut zahir kita seperti bagus. Nampaknya perkara kecil. Tapi ada tak kemungkinan kawan yang dianggap baik itu justru menjerumuskan kita? Istikharah untuk mendapatkan guru yang boleh membimbing kita sehingga kita memiliki ilmu agama yang tepat dan akhirnya layak mendapat redha Allah dan syurga Allah. Buat pilihan. Boleh? Sebab bukan semua guru yang membawa ajaran yang bertepatan dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Boleh? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, raka'ataini min ghairil faridah. Ungkapan dalam hadis tadi, hendaklah kamu jika ada perkara yang kamu minta pilihan Allah, lakukan 2 rakaat yang bukan fardu. Ini menunjukkan bahawa menguatkan lagi istikharah itu hukumnya sunat. Bukan fardu. Bukan wajib. Ia juga membawa makna bahawa pelakunya boleh memilih bilangan rakaatnya. Nah, ini satu poin penting. Lakukanlah salat 2 rakaat. Dia tidak membawa makna 2 rakaat sahaja. Itu sebabnya seorang ulama besar, pakar hadis, Imam An-Nawawi kata, juga boleh 4 rakaat. Boleh 2 rakaat, boleh 4 rakaat dengan 1 salam. Boleh. Malah hadirin dan hadirat, bila kita tunggu kecenderungan untuk mana yang satu kita lakukan, belum lagi ada kecenderungan, kita buat lagi 2 rakaat beberapa hari kemudian. Belum lagi, buat lagi. Sebagaimana yang dilakukan oleh sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, yang keenam, ungkapan min ghairil faridah. Min ghairil faridah yang bukan fardu membawa pengertian bahawa salat sunat istikharah boleh menompang pada salat-salat mana yang lain. Nah, salat sunat istikharah boleh menompang pada salat-salat sunat yang lain. Ustaz jelaskan. Oleh itu, jika dia berdoa sesudah salat rawatib, apabila dia telah selesai melakukan salat sunat rawatib, qabliyah ke atau ba'diyah, sesudah atau sebelum,
Umpamanya sebelum atau sesudah zuhur, sudah 4 rakaat atau 2 rakaat sebelum zuhur, menjelang qamat dia berdoa. Atau setelah zuhur dia buat lagi salat 2 rakaat atau 4 rakaat sesudah zuhur, lalu dia berdoa. Juga boleh dikategorikan sebagai istikharah. Maka itu sudah memadai. Cuma ada sedikit catatan. Namun demikian, dia hendaklah mengiringi atau menggabungkan niatnya untuk salat sunat berkenaan bersamaan dengan salat sunat istikharah. Dia buat qabliyah subuh 2 rakaat. Yes. Sunat hukumnya. Dan ganjarannya sangat besar. Dan dia ada juga perkara yang dia minta supaya Allah beri dia dorongan, gerak hati dalam pilihannya yang beberapa, supaya cenderung kepada pilihan yang mana satu yang terbaik menurut Allah. Dia boleh combine antara qabliyah subuh dengan istikharah, qabliyah zuhur dengan istikharah, ba'diyah zuhur dengan istikharah. Semuanya boleh menurut pandangan. Niat cukup dalam hati dan tak perlu diucapkan dengan lidah. Ini satu lagi. Sebab sepakat ulama hadis, ulama fiqh mengatakan, makanun niyah al-qalbu. Tempat niat adalah hati. Umpamanya dalam hati, sengaja aku salat sebelum zuhur beserta istikharah 2 rakaat karena Allah. Goresan dalam hati, menyengajakan untuk salat sebelum zuhur dan istikharah 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Sudah memadai. Kalau rasanya banyak yang kita nak minta dalam sujud, sebelum salam, takut qamat, kita lakukan sesudah zuhur. Boleh kita panjangkan ba'diyah zuhur itu dengan doa-doa istikharah. Okey. Yang ketujuh, tidak ditetapkan surah atau ayat apakah yang seharusnya dibaca setelah Al-Fatihah. Yang wajib dibaca Al-Fatihah sahaja. Sebagaimana sabda Nabi, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat tanpa membaca surat Al-Fatihah. Adapun surah-surah yang lain dibaca lagi bagus. Dan Imam An-Nawawi memberi pandangan yang terbaik itu adalah Al-Kafirun setelah surat Al-Fatihah rakaat pertama dan Al-Ikhlas sesudah Al-Fatihah pada rakaat yang kedua. Mudah saja. Kita juga boleh baca Qul a'udzu birabbil falaq rakaat pertama, Qul a'udzu birabbin nas rakaat kedua. Kita juga boleh baca Wadduha pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah, Alam Nashrah setelah rakaat yang kedua. Setelah Al-Fatihah rakaat yang kedua. Boleh. Nak baca Al-Fatihah saja pun dah cukup. Yang ke-8, berdasarkan zahir hadis, masa doa sesudah salat. Berdasarkan zahir hadis, masa doa sesudah salat. Sebab dalam hadis tersebut disebut farka raka'ataini min ghairil faridah summa liyaqul. Maka hendaklah dia salat 2 rakaat selain salat fardu, kemudian hendaklah dia berdoa. Summa, karena Rasul menggunakan istilah summa maknanya kemudian. Ini memberi makna doa itu hendaklah diucapkan setelah kita salat. Summa.
Faedah penggunaan kata sambung semma kemudian. Hanya saja para fuqaha, ini dia. Ini pandangan ulama fiqh. Tidak ada salahnya jika doa itu dibaca dalam salat, khasnya dalam sujud dan setelah tasyahud akhir sebelum salam. Semua kita tahu dua tempat itu tu paling afdal. Pertama dalam sujud, yang kedua sebelum memberi salam setelah tahiyat akhir. Tapi berdasarkan zahir hadis, dia hendaklah dibaca setelah salam. Karena ada kata sambung summa. Tentu saja bagi kita yang tidak begitu hafal bahasa Arab, lebih mudah kita baca setelah selesai salam. Setelah selesai salam, kita baca. Sebab kita tak hafal, boleh. Lagi betul. Sudah baca pula yang bahasa Arabnya, kita baca pula terjemahannya dalam bahasa Melayu. Bukan bermakna kita tidak mengajar Allah. Allah faham semua bahasa. Cuma bila kita terjemahkan dalam bahasa Melayu, dia lebih mantap sebab itu bahasa yang kita fahami. Kita sebut dalam bahasa kita apa yang kita hajat. Tentang bisnes ke, tentang akan mengawini anak ke, dengan siapa, sebut di situ. Minta Allah gerakkan hati kita, siapa yang kita patut pilih. Okey, yang ke-9. Ungkapan waisabba hajatah. Dia hendaklah menyebut apa hajatnya. Maksudnya hendaklah dia nyatakan apakah hajat yang karenanya dia salat istikharah. Dan tempatnya yang paling sesuai ialah ketika menyebut. Ini dia. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amr. Ya Allah, sekiranya engkau mengetahui bahwa perkara ini, perkara ini ni sebut. Aku tertarik dengan mengajak si fulan sebagai rakan dagangku. Aku tertarik untuk menjadikan si anu sebagai menantuku. Ya Allah, beri aku pilihan. Mana satu dari mereka itu yang membawa kebaikan bagiku dan bagi anakku yang aku akan kawinkan dengan dia. Sebut dalam bahasa kita. Tidak ada masalah. So, itu di luar salat. Yang ke-10. Hadis di atas tidak menyuruh orang yang salat istikharah melakukan apa-apa amalan selain salat dan doa. Salat dan doa sahaja. Jangan buat amal-amal lain yang tidak datang dari Nabi. Yang mustahak ialah berkaitan dengan apa perkara yang dipohonkan. Oleh itu, para ulama menetapkan bahawa dia hendaklah melakukan apakah yang hatinya lebih berat atau cenderung untuk melakukannya tanpa terikat dengan mimpi tertentu dan menyatakan kepada seseorang bagi pihaknya. Kita tak perlu terikat dengan mimpi. Maknanya, mimpi kita jadikan panduan. Walaupun ada kadang-kadang mimpi yang kita diajak supaya cenderung kepada perkara tersebut. Kita tak nafikan. Tapi itu bukan syarat. Dia hanya gerakan hati saja. Lebih kuat ke pihak yang mana satu. Itu sebabnya salat sunat istikharah. Ini satu poin penting. Tak perlu kita suruh orang lain buat bagi pihak kita. Pak Ustaz, tolonglah buat istikharah untuk saya.
Saya ada pilihan ini. Ustaz boleh tak tolong buat? Lalu ustaz tersebut pun buatlah. Dia telefon lagi. Ustaz rasa-rasa saya mesti ikut yang mana satu dari 1, 2, 3 pilihan itu. Nah, gerak hati orang tersebut yang dia minta, bukan gerak hatinya. Salah. Ini memberi isyarat salat istikharah mesti buat sendiri. Mesti buat sendiri. Bukan suruh orang lain. Itu maksudnya. Yang ke-11. Adapun menyandarkan kecenderungan hatinya untuk melakukan sesuatu setelah salat istikharah dengan apa yang dilihatnya dalam mimpi, itu juga adalah baik dan suatu nikmat. Seperti dia melihat isyarat atau petunjuk tertentu sehingga memudahkan baginya untuk memilih. Tidak salah. Sebab mimpi itu kan ada 3 macam. Ada dari Allah, ada dari syaitan, ada permainan tidur. Dia bukan mutlak. Bila ada kecenderungan hati, dia nampak pula dalam mimpi, sama betul. Itu lagi bagus. Yang ke-12, second last. Sekiranya sudah salat istikharah, lalu tak ada apa-apa gerak hati. Boleh tak Pak Ustaz kami buat lagi? Ini dia. Sekiranya sudah salat istikharah namun hatinya masih belum mendapat kecenderungan untuk melakukan sesuatu atau meninggalkannya, maka dia hendaklah mengulangi lagi salat istikharah walaupun sampai 7 kali atau lebih. Diriwayatkan bahwa para sahabat radhiyallahu anhum mengulangi istikharah beberapa kali. Itu dilakukan oleh sahabat Nabi yang kita boleh jadikan contoh. Boleh, tak ada salahnya. Nah, yang terakhir, adapun adat atau kebiasaan sebahagian manusia bahwa salat istikharah tidak sempurna, melainkan jika doa itu dilakukan sebahagian manusia atau mestilah terikat dengan mimpi tertentu, maka kebiasaan ini termasuk ke dalam hulu. Hulu maknanya dah melampau. Atau jumud, itu cara orang yang kolot. Jumud ni makna asalnya beku. Dia bukan orang yang terbuka pemikirannya. Jumud, orang yang kolot, orang yang hulu, maknanya yang telah melampau. Yang tidak pernah disuruh oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dan bukan pula petunjuk dari sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingat ya, buku ini judulnya Himpunan Salat Sunat menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buku ini namanya. Sebabnya jangan buat perkara-perkara yang Nabi tak suruh. Seperti yang kita sebutkan tadi. Adat tersebut muncul akibat takalluf. Takalluf ini maknanya memberat-beratkan yang tidak wajar dilakukan oleh umat Islam. Ustaz baru sebut beberapa hari yang lalu. Ustaz tulis, Islam agama yang mudah. Maknanya Allah tak suka memberat-beratkan. Rasulullah tak suka memberat-beratkan. Itu sebabnya kita jangan takalluf. Jangan memberat-beratkan diri. Apa yang tidak diajar oleh Nabi. Sehingga dengan sikap tersebut, akhirnya mereka enggan melakukan sunnah yang agung dan luput dari ganjaran yang besar. Oleh itu, ini nasihat Ustaz yang terakhir. Oleh itu, umat Islam, mohonlah pilihan Allah Tuhanmu
niscaya dia akan memberimu petunjuknya. Semalam kita dah bercakap tentang petunjuk, hidayahnya. Dia akan dorong hati kita ke mana yang kita panggil dengan taufik. Mohonlah bimbingannya, niscaya dia akan membimbingmu. Sesungguhnya dia telah mempermudah istikharah untukmu. Berdoalah kepadanya dengan doa yang diajar oleh Rasulnya setelah salat-salat sunat. Ataupun lakukanlah salat sunat istikharah secara berasingan. Tadi, salat sunat istikharah berasingan boleh. Kita combine dengan mana-mana salat sunat juga boleh. Sebagaimana yang Ustaz sebut sebelum ini. Salat sunat hajat. Salat sunat hajat dibuat berasingan boleh. Salat sunat hajat dikombainkan dengan qabliyah, dengan ba'diyah, salat sunat rawatib, dengan solat tahajud, qiyamul lail juga boleh. Itu maksudnya. Ini saya akan bertambah ganjarannya dan semakin hampir antara dirinya dengan Allah. Jangan kamu terikat dengan adat kebiasaan yang dilakukan oleh sesetengah manusia yang lebih cenderung kepada tasyaddud, iaitu memberat-beratkan atau terlupa mengharap orang lain atau terlalu mengharap orang lain. Jangan. Kita sendiri boleh buat. Niscaya akan baik segala urusannya dan selanjutnya akan beruntunglah kamu di dunia dan di akhirat. Sungguh beruntung orang yang mengamalkannya dan menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masyarakat. Ustaz ulang sedikit. Jangan kamu terikat dengan adat kebiasaan yang dilakukan oleh setengah manusia yang lebih cenderung kepada tasyaddud. Adat membawa makna kebiasaan. Ingat ya, kebiasaan itu bukan agama. Kebiasaan bukan agama. Agama lain. Kebiasaan lain. Nah, kebiasaan inilah yang namanya adat. Agama itu ad-din. Kebiasaan itu adat. Dia beza. Adat orang Melayu pakai baju Melayu. Pakai ketayap. Pakai sarung. Boleh dikatakan itu adat lah, kebiasaan. Yang tidak kita akan lihat. Dan kita tidak akan lihat kebiasaan itu di Tokyo, di Korea, di Afghanistan. Adat mereka lain lagi. Pakaiannya, makanannya. Itu sebabnya ingat selalu kata-kata ini. Biasakan dirimu dengan kebenaran dan jangan kamu benarkan kebiasaan. Ustaz ulang. Jangan kamu kata kebiasaan itu benar. Jangan kamu kata kebiasaan atau adat itu benar. Tetapi benarlah. Tapi biasalah yang benar. Jangan kamu benarkan setiap kebiasaan. Tetapi biasalah kepada yang benar. Maknanya, pastikan sesuatu itu benar, baru kita jadikan kebiasaan kita. Bukan semua adat itu tuh benar. Itu maksudnya.
Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Ustaz kira cukup jelas pembahasan yang Ustaz bahas pada pagi ini tentang makna istikharah, tentang dalil istikharah, tentang kesimpulan yang dapat kita ambil daripada hadis panjang tadi. Khasnya tentang doa-doa yang terkandung di dalamnya. Kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebelum itu Ustaz ingin ingatkan, esok hari Ahad kita ada 2 program. Kalau ada yang punya kelapangan, kita akan adakan kuliah subuh. InsyaAllah linknya akan Ustaz masukkan dalam grup setelah tengah hari nanti. Tekan saja link itu, insyaAllah dapat diikuti kuliah subuh esok bermula 6.45, 1 jam saja sampai 7.45. Baru kemudiannya jam 10.30 kita akan belajar kitab akidah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu dan kasih sayang-Mu, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya kami semua akan menuju. Jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam pelajaran pagi ini tentang salat sunat istikharah. Kami barulah faham makna istikharah yang sebenarnya dan bagaimana sepatutnya kami berbuat mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, berilah kami kedua-dua hidayah-Mu. Gemar mengikuti majlis ilmu dan gemar untuk memihak kepada kebenaran yang datang dari-Mu dan yang datang dari Rasul-Mu, khasnya dalam bab akidah dan ibadat. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami, khasnya daripada kaum keluarga kami, kaum kerabat kami, kenalan-kenalan baik kami, tak kira di mana mereka berada. Andai kata mereka dilanda oleh COVID-19, sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisabkanlah kami di akhirat nanti dengan hisab yang mudah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.